Famo una foto su quel tornante che se vede tuta la valata. Sì, la registrazione. Hai visto che c'è il ghiacciaio? C'è il ghiacciaio là.